Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 16, splikashon. E salmo aki ta un salmo di speransa, e ta un salmo di fe. E ta bisa den Señor mi por pone mi konfiansa, pues e ta un salmo ku ta duna nos e konfiansa. El a ser skirbí den un tempu ku e pueblo di Israel tabata ta bou di dominio di Persia. Dios ta stima hende ku ta biba den santidat. Anto e ta duna konfiansa i e ta duna speransa na e pueblo di Israel ku tabata ta kai bou di dominio di Persia. E ta duna speransa den sierto pasashinan di Beibel. Den Yeremia 23, versíkulo 6, e ta bisa, Durante su reinado, Huda lo ta liberá di su enemigunan, i Israel lo biba trankil. Hende lo yam'é, Señor ta nos hustisia. Den Yeremías 33, 16, e ta bisa, E tempu ei Huda lo ta reskatá i habitantenan di Herusalèm lo biba trankil. Den Deuteronomio 33, 12, e ta bisa, Di tribu di Benyamin el a bisa, E dushi di señor ta biba den siguridat. Dios Altísimo ta proteg'é i e ta biba serka dje den su serunan. Anto, esaki tambe nos tin ku nos bida, ku ora nos ta den e agrado di Dios i nos ta biba den santidat i nos ta purba di biba puru i nos ta hasi e boluntat di Dios, Dios tin su man riba nos i ta protehá nos. Aunke ku nos por ta bou di dominio di kualke enemigu den nos bida, aunke nos por ta den bou di dominio di, por ehèmpel, kosnan ku a pasa nos i nos ta oprimí, Señor ta duna nos e pas i e trankilidat i ta duna nos e protekshon semper. Tin hende ku ta kai afó i no ke mete mas ku Dios òf ku polítika, pero e hendenan aki ta den hopi tristesa paso dor di a pasa den sierto kos i pasa den sierto etapa di bida i pasa den sierto amargura i situashonnan doloroso, e hendenan aki a skohe pa kibra e liña entre lokual ku ta pasa rondó e desishonnan ku polítikonan ta tuma, e lokualnan ku ta pasa riba e área polítiko pa ku e teritorio, i nan ta rabiá ku Dios. Anto e ora ei nan ke gewoonweg alehá pasobra nan no ta kere mas. Anto nos mester keda ku e konfiansa ku ora Dios prometé algu e ta kumpli kuné. Pues si e bisa e ta protehá bo, e ta protehá bo. Si e ta bisa e ta liberá bo, e ta liberá bo. Si e ta bisa ku e tin su man riba bo ku e ta warda bo, e ta warda bo, e ta guia bo. E ta pone tur tur kos manera un helikòpter view, e ta pone tur kos, tur situashon na un frekuensha den kua e ora ei su gloria por manifestá i ku e hendenan di djele ta bon. Pasobra esei ta Dios, e ta un drei hustu, e ta e ta drei tambe hopi great ku hende ku ta gewoon pone nan konfiansa den dje. Pues, tin hende ku ta sigui kere apesar di tur lokual ku nan ta pasa den. I e salmo aki, Salmo 16, ta siña nos ku tipo di hendenan asina ta keda skucha konseho di Dios i ta haña yudansa kontinuamente di Señor. Nan ta den presensia di Dios i ta keda semper, pero semper kontentu. Dios no ta bandoná nan i Dios ta duna nan goso i bida pa semper. Salmo 16 ta un salmo ku nos por usa manera mi a bisa pa oumentá nos fe i oumentá nos konfiansa den Señor. Enjoy the journey!